tomátot ze nam dóijjos, tuñí honó hoói faro né, añára Ruáingga hoóde íba Arkánot ziín asé ín beggún Ruáingga. Héçe honó oinno manúic ki noó, oinno zator dórmo honó, oinno dórmo honó héçe noó miya. Tóile añárar dórmo yó uggúa, zató uggúa, decó ekkán, meçi. Te éçe bútore sairgúa dol bóli hoiyére ziyán nam tulór, yían tuáñr hotáye mana né? Sairgúa faáthi hoiyére tuáñr hotáye mana né? Kiyólla? Añára dórmo yó uggúa, manúic eddúilla, zaga yó ekkán. Étolla híin añára noloiyúm, hotá híin loonor kissú nái. Aijja 9 bosór óiye tuáñra rifúzir kempot aiccó de. E batfari híin félai do goi, batfari híin félai do. Kiyólla? Manúice dekíle ehón sóiyi dekíle biccác zadi. Sóiyi dekíle bastobain goríyore daháile biccác zadi. Andaikkáre ar ehón biccác nogoré. Nobuzó? 28 tarikot fallaiya, 8 tarikot naki 28 tarikot, ya, oi 27 tarik naki 28 tarik, tará nai. Ze bonduk daháiye, ze fail daháiye, e manúic Ruáingga hoóde híin bidecót ziín asé, beggúne híyan biccác goijjé diya. Iín tuáñra gorib gondar hók, hén hoiyére, iín tuáñra Ruáinggar hók, hén hoiyére, ziín talgúa, zibá Ustad Kálete daháiye, e híyan biccác goijjé de. Tuáñr galbazi yían ar biccác nogoré. Nobuzó? Galbazi iín félai do goi né. Héndilla ekkán honó e 9 bosóror bútore yó tuáñre dahái faijjó de asé né? Ziíne galbazi gorí, añára Arusu, añára Islami Mat, añára dase Aronu, endilla galbazi iín dahái faijjó né endilla? Galbazi iín félai do goi. Manúice ehón sóiyi dekíle biccác goré de. Nodekíle ar honó biccác goré de en nái. Nobuzó? Ar dase añára yó ziyán niki buzí faijjí, yían tuáñráre ekkuare buzái di, ziín añára baár kúla asé de maincé eriya. Honnán hoilé, duniyair mazé, zettót mazé duniyaittún Allar nobi zaibar ottót, Arafator maçót mazé uggúa boçí hoil. Arafator maçór, híba duniyaittú zaibar kissú din age eriya. Maçót mazé uggúa boçí hoil. Boçí híbar mazé 1,14,000 manúic accíl. Nobuzó? Héçe ki hoil hoi faron né? Tuáñra omanúicoré, oinno zatoré, tuáñra honó din tuáñrar banai nofaribá. Tuáñr dórmogán tuñí zetodin, tuñí holiza haçi dilé noóibo. Tuáñr dórmogán tuñí zodi bad zetodin nodo, etodin foijjonto tuáñra tarár foikká ói nofaribá. Tuáñra tarár dilor mazé góli nofaribá. Héen hoiyé de yían, e duniya yíanor mazé Adom zatir bútore eriya, nobuzó? Allah taala fatáiye de héçe bútore agó nuaiyé endilla césto manúic, ehón duniyai céc ói gilé goi yó nuaibó. Híbaye hoiyé de hotá yían añárattún becá-becí dilor mazé rakón dorkar asé. Ar zodi tuáñra zodi añáráre búla fekkí diyére dase mari háiballa cesta goillé yó, yían añára zetará hé fañdot foré, hítattú añára iman nái de yían hoiyúm. Nobuzó? Honó hálotor mazé Mog loi gom óile yó añárar cánti nuaibó, militeri loi gom óile yó añárar cánti nuaibó, honódin nuaibó ki añára ítarare holiza haçi zodi hábai diyó, añára tarár afona ói no faijjum. Yián añára guarantee 100%. Kiyá yián añárár foigambore hoó giyé de hotá. Ói no faijjum, no faijjum. Hétolla hoóidde, obazi galbazi ín félai do né. Zettór mazé ki goijjé? Mozime zettót azan di félaiyé. Manúic de asé, óre hatarot zettót tíaiyé goi. Óre giyé, zettót imame zettót ma kerat forer, Allar nobi hoiyé de íbar fisé fisé zaiyére hatar baintó. Tuáñre eçé areggúa guruf baintó no hoó. Tuñí Islamor nam di ham ín goríballa saiyó de ín no solibó. Islam ín maát bóle hoó, Islami nam di ín de asé, ín de asé uitarár ham, hontarár. Duniyair mazé añçá diyére hoón nan sukót. Añçá di háiballa bóli zuk eródde. No buzó? Yián otóba soóna. Saudi Arobor mazé hoitó de hodé, ítara hodé Cíya, uitara Iranor Cíya musolman, añára óilam de Sunni musolman. Gura de asé Folostinor manúic ín baijjai mari félaiyé de, aró cúndor gorí fúcu fúcu goijjé de Israil loi. Baade de asé, Saudi Arob loi Sunni fati. Sunni fati, buijjó né? Eéngorí maa boin mari félaiyé de Sunni ókkole, sai accíl de, híba ki baindé de, añára hédin loti buzí faijjí de, iíne guruf banaiyére de asé, maincór fuñdo toñl di háiballa buli, Sunni ar de Cíya forot goijjé de. No buzó? Honó kitabor mazé leká nái de, Allar nobiye, iín Cíya, iín Sunni, eén hoiyé de, honó kitabot leká nái. No buzó? Toi Sunni ar de Cíya forok gorí faillám de, ei ya, ya. Cíya ar de Sunni ya forok gorí faillám de ya. Keén? Sunniye zuite zuite kinare loi zai, dui dui maa boinor tola gola besi há de. Maa boinor tola gola besi ere há de. No dekón né? Amirat. Folostin giyar ri, Dubbai Amirat hoó de né? Amirator ziba Cek, Ceke Mera hoó de íbattú baade, funar honikottu nái de, hondilla gorí dahá de Sunniye. Online ot aiyé aiyére. Beçiya hoó de inottún fun no táile, íba beçi óibo na? Te beçiyain hodin beggúne dhilla no né? Ibáre añki háli ki ar dhilla óiye fán gorí ere, tai tui félai ere engorí fun agagura dahár ga. Allar nobir iye in cíkail di niki Sunnire? Há? Só tuáñra. Íbar beçare do no dahái duniya agagurare dahá de sówa. Añárar huzurot ziye ma Fatema in goijjíl niki? Te nam ke Sunni no maijjó ar. Islam mat, en hoi, nam ke nam. Inan no maijjó. Bohút bosór háiyo en gorí. Fokkito dahá foribo. Duniyai ze, duniyai iya zen, uitara zen, in tuáñrar hók, en hoi daháiye, hen dahá di ítare biccác gore de, uitare no. No dahá di ítare biccác gora no za. Yar 9 bosór foijjonto saiyó de no ni, honnót dahái faijjó de asé. Honnót dahái faijjó de asé, agor hotá bad do. Ehón honnót dahái faijjó de asé. Cúde manúic ókkol de asé, baijjaiyére, mariyére, gunári loiyé de, bañdí loi zaiyére, en goijjó de, hín baade ar kissú dahái faijjó de asé. Etolla hín ekkana galbazi hín félai do né. Tottú mone hoilé tor decólla zan dito mone hoilé zane, noóile eçé beçer beçer ar no gorí giyé. Kiyá? Bar kula aiccé de, dece boidece, Amerika, hoçé, eçé Australia, falana zagat asé de, inottú hono ar hétor dorkar nái. Hétor dorkar nái. Tor zobin tottú loito mone hoilé loboi, loito mone hoilé boi tákgoi. Honíke loi dibo de yían nái. No buzó? Aijja 75 bosór baade Ruáingaye uggúa manúic faiyé hók, Duniyair mazé amanotdar hoó de íba bicí hók ówa foré. Háli gái íbaye zuddó goré de noó. Híbaye bana de asé ki goré de? Híbaye amanot kiyanot no goré de, híbare hoó de manúic. Amanot kiyanot no goré de. Tuáñra 40 bosór, 50 bosór gorí saiyó de, endilla uggúa talent dile dahái faijjó né? Ruáingare? Faijjó né endilla? No faro de ine eçé aiyóre galbadi kiyá gorór gái? Online, online. Kurbainna kissú tuáñrar fec salaibálla zu goródde na. Maincé beggúne zani faijjé de, tuáñrar dike ar has no óibo de yían. Tuáñrar egana guccí tuáñrare support goillé goré de, uine no goríbo. Tuáñrar egana guccí noóile 200 faiba, 200 ehóno dec no solibó to. Fathi salon suza no to. Fathi salon, guruf uggúa salon suza no. Í kuroil kuroil tiyar bebar. No buzó? Etolla eçé nodor fora genne, hedin nai, yián to Malaysiattún hottúk goiye zaise, 30 goru diye de, diki dor for de falla no? Há, goru 30 diye de deki, uta sanalor mazé hoiye wai yián wa. Abul Kasimor sanalor mazé hoiye de wa, yián loi dor for de na. Islam no mare kar? Tor bútore Islam nai, Islam táite buli uitar fise fise zaiyóre jamatot tíaiti goi, Katarot tíaiti goi. Islam nan no dis. Tui Islam de yián age loti banaiya Islam asós de tui. Kunta Islam? No, deikké Islam no. Nam diyére hono lam nai ar. Islam óile hámaha óre moloiye de asé ki gorér? Kerat forer, fisóttu zaiyére Katarot zade. Tui Islam no. Nam besódde. Dórmor ebbere morsura hazi hábala ladiloni tuáñra. Eé? Nam no dóijjo. Manúice dekíyere biccác gore de, dekíle biccác gore de, no dekíle no. Tuáñrare 9 bosór faiyé, saiyé. 9 bosór deikké tuáñrare. Hono fathi. Eçé añára uggúa guruf en goiyére nam no dóijjo gái. Online ot aiyére. Tuáñr górot za hoó goi. Buzí faijjó buli acá gorír. Faille ekka gorí sainalor mazé hotán tulí diyó. Añárar murubbigín Allaye keén hoóñtte, Allaye añárare keéngorí áte áte fírai dibou, yián ekka Allattú mago. Tar baade asé añárar manúiccín, añárar baf-bái ókkol fuainde ziíne duk gorér, hítarallá ekka bicí gorí dua goró. Ar kurbainna de asé, taráre de asé ekkána kessú Allar waste di faronne só, beggúne cesta goró. Ekkán goríba de, diyan no. Diyan goillé mogor bezal ói zaiboi. Diyan goillé bezal ói zaiboi. Ekkán goríba de, hotá bari zaiboi. Buzí faijjó buli acá gorír. Ekka meherbani gorí sainalor uzu diyó. Ruzar bútore kissú hotá hoó no za. Allah dile yá ruza furaiyére aziya de asé 30 tarík. Ekkán hotá hoilam. Amol goríyére de asé sainalor uzu diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.